Bradley fo'r gic. Pened Linfield yn glir. Croeso gan Chislovic! A'r peniad gan Declan McManus ar draws wyneb y gôl. Cic rydd i'r ymwelwyr. Owen sy'n ei chymryd i. Yn canfod Cyril! A Craig Linfield yn canfod y rhwyd! 5 munud ar 20 wedi mynd yn neuadd y parc. A'r tîm o'r ail haen sy'n taro gynta. Mae Connor Roberts yn argoeddiedig bod yna gam sefyll, ond mae'r gôl yn cyfri. Dyfforro ar y llinell hanner. Ymlaen at Bradley. Dyfforro tu mewn tro yma at McManus. McManus at Otte. Rene Otte ar draws! A Solomon Ford yn glir. Smith, newid cyfeiriad y chwarae. Taro bel allan. At Chislovic ar yr ochr draw. Croesa Chislovic. Otten i tharo i nôl! A mae'n un yr un. Declan McManus oedd yno. Degfed gol McManus y tymor hwn. Ac ar ôl ychydig dros hanner awr, mae'r Seintiau wedi taro nôl. Canavan. Nôl at Chislovic. Chislovic. Heibio Ethan Roberts. Y croesiad. Tu hwnt i Otte ond yn disgyn i Bradley. Yr ail ergyd yn fflachio heibio ar postyn. Mae rhyw slaes o ergyd oddi. Oddi ar ochr troed Adam Wilson. Bradley rhoi'r arwydd. Ond yn ei gadael i. Dyfforro ar draws! A peniad McManus yn syth at Rhys Williams. Remy Otte yn dechrau'r ail hanner i'r tîm cartra. Dim newidiadau gan y naill reolwr na'r llall ar yr egwyl. Chislovic ymlaen at Otte! Ac ar ôl ychydig dros ddeg eiliad o'r ail gyfnod, mae'r Seintiau wedi mynd ar y blaen. Adrian Chislovic a Rither yn ei flaen yn canfod Remy Otte, ac Otte yn rhwydo am y nawfed tro y tymor hwn. Sean Bradley, dyfforo efo fo. Pas fach gan Bradley at McManus. Chislovic. Heibio i ddyn ac i mewn i cwrt Cosby! Adrian Chislovic yn dwblu mantais y Seintiau Newydd ac yn sgorio am y drydedd gêm o'r bron yn erbyn Bae Colwyn. Ethan Roberts. Curo i ddyn. Bel yn ôl at Creamer. Roberts unwaith eto. A'r croesiad! Bron a thwyllo Connor Roberts. McManus yn cymryd y gic ac yn taro'r trawst. Mae Declan McManus yn curo y mur amddiffynnol ond i ergyd o fod feddi yn rhy uchel o'i safbwynt o. Marshall Tu mewn at McManus, McManus ymlaen at Otte, Remy Otte! Yn sicrhau lle Seintia yn wyth ola Cwpan Cymru tymor yma, heb os nag oni bai. Ac er gweitha ymdrechion Bae Colwyn, y Seintia fydd yn cael cam ymlaen. Brobl ymlaen at Otte. Otte am ei hat-trick! Ond Cyril oedd yn ôl i glirio'r bel oddi ar y llinell.